Ityala endandityholwa ngalo lalihamba ngonyawo lonwabo, kunjalo nje kabuhlungu lisiya esiphelweni. Amangqina awo emana ngokubizwa andizange ndiwabone nasemdudweni, kwa amagama awo ayengangeni kum. Ndandikhwankqiswe ngumtshutshisi abathi ngusaqhwithi ukuba yintoni le kanye-kanye phezu kwayo. Kodwa ndandicacela ukuba nokuba yintoni na, iza neshwangusha. Tshutshisi, phathe ntoni namhlanje? Nkosi yami. Ndicela uba mandibizelwe ingqina uqondile Kheswa. Qondile Kheswa! Qondile Kheswa! Yenye yale mimangaliso kaSaqhwithi. Chamcwethe. Afumananga nto kwaZaThithi? Tu, iziqoqe zonke. Iyafuna ukuba ungqina uzamnika kule nkundla bunyani uba kunjalo phakamisa isandla sakho sasekunene landela emva kwam uthi ncede Thixo ndithethe inyani. Ndincede Thixo ndithethe inyani. Mtshutshisi, Mnumzana uKheswa, yintoni umsebenzi wakho? Umsebenzi wami ndihambisa ubisi Mhlekazi. Mamela ke kusenkundleni apha. Mhlekazi. Sifuna ukuxelela le nkundla ngento owayibonayo mhla usisa ubisi phaa kwaMnumzana uZathu ngalantsasa, wabona ntoni na? Xelela le nkundla. Mhlekazi, ngale mini ndandihambisa ubisi njengesiqhelo. Unkosikazi Zathu ngomnye weecustomers zethu. Ngentsimbi yethoba kusasa uba ndikhumbula kakuhle eke ndafike ndalubeka ubisi kwindawo yethu iyesiqhelo. Ze emva kwemini ndabuya ke ndize kulanda ikhoba. Ungangxami. Mhlekazi. Yeyiphi enye into mhlawumbe wayibona engaqhelekanga phaa mhla usela bisi? Hayi Mhlekazi. Kwakuthule kuthe cwaka. Sibeka ubisi sithathe ikhoba. Kawutsho-ke. Yintoni yabangela into yokuba ubuyele phaa kwaMfikazi ngalantsasa? Kaloku Mhlekazi, ndandiye kulanda eliya khoba ndandilushiye ngentsini. Kungenjalo ndandiyawungena enkathazweni nyani. Ndiyileke ndicinga ukuba hayi iselibeke phandle. Hambisa. Ndafika ndanqonqoza cwaka akwabikho mpendulo. Xa sekusemva kwemini unkosikazi Zathu udla ngoba selibekile ikhoba kwindawo yesiqhelo. Ndajikela kumnyango wangaphambili ke ndisangaliboni. Ndafika ndanqonqoza cwaka ndaphinda ndanqonqoza. Ndithe Mhlekazi ndisanqonqoza njalo ndaphawula okokuba thina lo mnyango uvulekile lo. Yandimangalisa ngoku le. Ndalutyhala nje kanye ucango ndatsho ngaphakathi. Ndema ndajongajonga andabona mntu. Ndithe xa ndizawukhwaza ndizawuthi hello there. Yhu! Ndothuka ndaphantsi ukufa ndisakubona unkosikazi Zathu ethe itywa emva kwesitulo ebomvu nje ligazi. Hayi kum yaba ngathi ufile. Yhu! Ndaphuma ndabaleka ndayokutshona kwivenkile ekufuphi apho ndacela ifowuni ndafowunela amapolisa. Emveni koko ndaphindela kwasendlini kankosikazi Zathu ndalinda ngaphandle de kufike amapolisa.
amapolisa mhlekazi afika malunga nensimbi yesine hayi athatha istatement bethu anikhulula ke ndahamba yiyo ke lento mhlekazi ndizibona sendimi apha nje kwaye uyazi intoni mhlekazi aniphangelanga nokuphangela kwaye hayi profile supervisor yami yiyo le ethema ndize apha Inkosi mnumzane uKheswa. Nkosi. enkosi mhlekazi Ndiyabulela mhlekazi inkosi. No more questions. Mr. Keswa, ungaba phofu ubumazi kakuhle Mrs. Zathu. Wethu bendihambisa ubisi phaya nje ndithi mina mihla le Uyamazi besenza uphi umsebenzi? hayi noko analwazi lwaleyo Umnyeni wakhe bumbone pha. ukho umfo endake ndamthi tshe phaya Ingaba yayingummangalelwa lo? hayi engenguye lo Lithuba elingakanani Mrs. Zathu ehlala kulandla? hayi analwazi lwaleyo noko mhlekazi Yayilithuba elide okanye yayilithuba elifutshane? awu yintoni ngokumhlekazi ndikuxele mos uba andinalwazi Wawukho uyibona imoto yakhe pha eyadini? wemhlekazi Wawukumbona phangela ngayo? ewe ngezinye intsasa Mandikuphapha ke. uMrs. Zathu wayengenamoto. hayi ke inokuba yayimoto yamntu wumbi Ngaphezu koko wayengakwazi udrive. tyhini le Enye into wayesandukufika pha kulandla uba ungade uthi wawumazi. hayi ndandimbona nje Wawumbona kodwa wawungamazi. hayi kakhulu Wawungamazi tu. shi ndithe kuwe ndandimbona Khona kuba wawumbona umazi ungade ungene kwakhe ngaphambili. shi umnyango wawuvuliwe nje Efondini uthetha uba ungena ngaphambili kuzo zonke izinto ezivulekileyo? ngelishwa ke ngumnyango wakhe wodwa wawuvulekile ngalamini Mhlekazi. Umnumzane ungalwe inhlokothisa inqini. Lemibuzo ayibuzayo ayisisindaba. Ndinqenana nawe mtshutshisi. Nomzana ungani? Ithi nqomo usugwekoleza. Mhlekazi wami, inqaku ebenzama ukulicacisa lelokuba nabani na benokungena kwaMrs. Zathu ebenokumbulala. Kuba ithuba lalikhona. Elingqina lisithi ummangalelo alimazi kwaye zange limbone pha. Ubukho balo apha buyincitha xesha. Inye qha into ayibonayo yena pha ngumzimba kaMrs. Zathu. Koko ke mhlekazi andinayo imini imibuzo. Inkosi. Mtshutshisi senayo imibuzo ufuna umbuza? Kwanele ngakum. Inkosi. Kulungile ingqina lingehla. enkosi mhlekazi Bengicela ukubizelwayo uxeliwe Nkungu. Xeliwe Nkungu. Mambizayo ngulo uthi wabona yonke into afuna simshicilele. Thathe notes. okay Uyafunga umngqondo ozamnika kule nkundla bunyani bakunjalo phakamisa isandla sakho sesekunene ulandele emva kwami uthi Nkosi ndincede ndithethe inyaniso. Sincede ndithethe inyaniso. Nkosikazi uNkungu uyamazi ummangalelwa? Ewe, andithi nguye lo wa? Umazi laphi? Kulandlu yalamfazi. Kulandlu kamfikazi. Ayikhona mhlekazi. Uyamphendulela. Ingcina mali ziphendulele. Nomzana ungalo sivakele isikhalazo sakho. Mtshutshisi. Musa ukukhokhela inqeni. Buza ngendlela.
Ndiyaxolisa Nkosi yam. Nkosikazi uNkungu uthi kweyiphi indlu? Kulaa ndlu yala mfazi oswelekileyo. Umgqibeleni umbona umangalelwa. Ngalaa mini kwakugetyengwa ngayo laa mfazi. Kawunabisele le nkundla ngento wayibonayo. Babesilwa bobabini phandle. Phofu ke ndiye ndawachazela amapolisa. Yintoni ngoku? Ndiyayiqonda loo nto. Kuzawufuneka ukuchazele nenkundla le nejaji yazi loo nto. Khawusichaze lapha enkundleni. Andithanda uthetha phambi kwakhe. Nkosikazi Nkungu, ungathetha kunye nam neempendulo zakho uzibhekise kwakuwo. Khawutsho ke kwenzeka ntoni ngalaa mntu? Njengoba bendisitsho ke, babeshawutana phandle bobabini, besilwa. Bengxola yiyo loo nto eyabange bandijonga ngakwicala labo. Ekhalela phezulu umfazi, emxhimfa. Hayi ke, usuka apho bahamba bangena endlini. Andizange ndiphinde ndibone kakuhle emveni koba bengenile endlini. Kodwa ndandiyibona yona indoda imile phaa ngaphakathi endlini. Isandla simane ukunyuka siphinde sihle. Emveni koko kwecwaka. Hayi ke, nami ndaziqhubekela umsebenzi wendlu yam, ndayeka into zabantu. Usakhumbula kwakuxesha phi? Hayi, Kawucingisise ma. Kawucingisise. andisoloko ndiyinxibile iwotshi. Kodwa xa sendikhumbula kakuhle, kwakungaphambi kwesidlo sasemini. Wamgqibela ngoku umangalelwa. Hayi, ndaphinda ndambona emva kwemini. Yintoni ebangela uba mawutsho? Into ebanga nditsho ndaphinda ndava ngengxolo. Emveni koko yayiloo nto ngaphakathi endlini ndabona indoda imile phaa ngaphakathi. Kuthe kusenjalo kwathi thu amapolisa. Ndawaxelela into yokuba umyeni wale nkosikazi wayekhona ngalaa mini. Hayi ke, ayibulela ingcazelo yam yonke. Athini ke ngoku? Yonke ke le nto ndiyithetha apha emapoliseni yiyo yonke le nto ndiyithetha nakwijaji. Usakhumbula mhlambi kwakuxesha phi phinda kwakumbona umangalelwa? Njengoba ndisitsho, andisoloko ndiyinxibile iwotshi. Kodwa xa sendiqonda kakuhle, bekusesemva kwemini, kodwa phambi kwebala endithanda ulibukela kwi-TV. Loo nto ithetha uba phambi koba ilanga litshone, Kunjalo. Hayi ke, enkosi andinawo omnye umbuzo nkosi yam. Enkosi. Nomzana Nkalo. Mhlekazi bendicela uba phambi uba ndibuze imibuzo kweli ngqini khe ndinikwe ithuba lodlala indlebe neclient le yam. Kulungile, inkundla ingachithekala kude kwentsimbi yesibini. Ingqina liseqongeni lingalibali phantsi kwesifungo. Maphakathi enkundla. Kutheni phaa kwabanye abamelwana bakadora? Uba kwakho ingxolo kwadora nje beliguhakazi lisitsho. Bakhona abanye abantu abanoma babone into phaa. Ingasinceda loo nto. Unyanisele ubona nje. Asho siye. Hayibo. Siphinde sihambe siyofuna isitya emnyameni. Masabe. Mani, akho nix ebonele buhakazi. Ukrwada qha. Ndimbonile. Kodwa ke bendifuna nje uba siqinisekise amaxesha angathi aza kubaluleka. Ndibona loo nto nam abalulekile. Wafika nini phaa endlini kadora? Ndifike ngabo 10 kuba kaloku bekho laa arrangement besinayo ukuba ndawuya phaa xa ndibizile qha. So ndibize ngabo phambi kwe-10. Wahamba nini? Ndihambe xa ndisakhumbula ngabo 20 to 12 kuba ndifike estadium exactly ngo-12. Ndakhangela iparking kodwa into endiqonda ndihleli 12:30 estadium. Awujike kwesi statement sakho. Yinyanje leyo. No, benditshekisha nje. Awukakhumbuli into ngalo mdlalo. Hey.
ngohlobo uzokuncedisa. Ukubhanqa yonke lento esiyenzayo apha. Amapolisa selenzile yonke lento. Awenze something this time Jolela. Andingomcuphi mna. Ndiyayazi lonto. Sizama ukunceda apha kwaye bhuti yabhatalwa, hayi nje kancinci. Asoze yonele. Akumbi kule mfishi siyenzayo apha. Wena ngamba senze American film apha. And your private investigator mna, ndiligqwetha. Molo sisi. Molo bhuti. Ninjani sisi? Siphilile bhuti njani? Asiphile nathi sisi. Igama lami nguJolela mna. Ngensebenzo ndiligqwetha. Benifuna sibonisane malunga nenhlekele yahla pha kwela khaya. Ummelwane lo wakho. Oh yeah, ndakhe ndakubona phaya. Andibona mna? Phi? Ndakhe ndakubona kulaa ndlu yala sisi lo usulekileyo ukunye naye. Ndiyakhumbula ngoku. Ha uyaphazama. Mna? Phaya? Hayi khona uyaphazama sisi. Hayibo bhuti. Lokuba kuthiwa abantu bayafana nguwe ngqo. Noche sisi. Mhlawumbe uniphazamisa nomnye umuntu. Beningamazi mina la sisi. Phofu ke ndingakunceda ngento. Sisi benifuna sibonisane malunga nalanhlekela yayenzeka pha kwela khaya. Zange ubone umuntu omkhanalayo ngalamini kakubula kwala sisi. Danele. Kumele ndona izapha konza iphendula. Kulungile ke tata. Ndichilo nje into endiyibonileyo. Kodwa kufanele kuphinde unichazele ngakhona. Ndingayanga kude. Kanene mingaphi iminyaka yakho? Hayi nanto okwenza nayo iminyaka yakho. Phendula umbuzo nkosikazi. I52. Enkosi. Noko amdalanga kangako. Kudala kangakanani uNcumezi Bags? Ndandina 40 ngoko. Indlu yakho ikude kangakanani kule kaMfikazi? Hayi akusahlali bantu pha kulandlu. Please phendula umbuzo. Ithe qelele nje kancinci ayithanga nca. Uba ndikuva kakuhle uthi uyamazi umangalelwa wakhe wancokola naye mhlawumbe? Hayi andizange nancokola naye. Phofu ndizawuthetha ntoni nesihangi? Into ethetha uba awuzange wambonela kufutshane. Hayi andizange nambonela kufutshane. Kangoku uqiniseka njani ba le ndoda uthi wayibona phaya engummangalelwa? Tyhini ndithi kuwe ndambona. Izawuthini ungabi nguye? Ngunkosikazi Zathu lowa naye laa mfo ngumnumzana uZathu. Bebengahlali kuyo. Hayi ke phofu ke bendingayazi naleyo. Phofu ibingafuni mna. Uthi ubhuti wakho wemka ngalamini la sisabulawa ngayo. Ewe sisi kwakusasa ngezithuba zabo 11:30 kwaye ndiyakhumbula kakuhle ngoku wayengxamela train ka12 kuba nam wayengicela ukuthi ndiyomjongela itaxi. Oh yiyo lento sakhumbulayo. Kodwa sisi kudala emkile asazi ukuba kubuya nini. Mamela ke ndifuna ukuthetha naye ngamandla. Ubungandipha nje phone number zakhe mhlambi yena ikhonto wayibonayo ngalamini. Ngakho oko ke ngasinceda abelingqina ecourt. Mna ke xa ndizicingela inokuba ubhuti wakho wemka eshiya uMr Zathu nenkosikazi yakhe emva kwalomlo wabo. Sisi asazi ukuthi ke ngokuza kwenzeka ntoni kuba phaya ezilalini akho phone akana phone tu. Akanifowuneni onifowunela nini? Ngamanye amaxesha nakhona xa esetown. All right ke sisi. Nasi ibusiness card yam uthi andifowunele mhlamba ngasinceda. Kulungile sisi ndizama ukufowunela. Kodwa nina ngagaleka uyazi. Ndingavuya uyazi kukho ubomi bomuntu obusebungciphekweni. Kwaye lo muntu lo ke usenyongweni kum. All right ke sisi enkosi ndiyabulela. Bye bye. Bye bye. Kakhulu. Kathi. Jonga apha wena.
Sukuzifaka kakhulu kulento ngoba inokufa phakathi and yayazi wawubhuti soza ayithande loo nto leyo. Singene endlini. Wawusenzani ngale mini ubona le ndoda? Eyiphi indoda? Tyhini. Le sithetha ngayo. Le wena uthi yayingummangalelwa naxa ngisithi kuwe zange ubone mntu. Ndambona kungena laa moto yakhe ibomvu. Kwakusemva kwemini? Hayi, kwakusekusasa. Emva kwemini ayisekhona laa moto pha? Andazi. Vuma xa ndisithi awuboni emva kwemini. Wawusenzani ngokubona le ndoda? Yaqona ndikubuza kwesibini lo mbuzo awufuni uphendula. Nawe mos undibuza into ezininzi ngexesha elinye. Endisebenza endlini yam. Ndiyakuphendula ke ngoku nam. Ewe wawusebenza. Ngokuzixakekisa ukrobana nabamelwane ngefestire. Wawuzinxibile izibheki zakho ngala mini? Hayi, zenzelwe into yokuba sibone kude. Awuyazi wena loo nto le? Ke ngoku uzinxibele ntoni silapha kufutshane sonke mos? Man, into yokuba ndinxibe izpecs ayithethi into yokuba ndiyimfama. Awuboni into nix. Nanso nto mandixelele yona. Into awayibonayo wena nakhona uyibonela kude. Waze wazicingela into yoba yayingummangalelwa. Ngoku xakekisa ujongene nabantu ngefestire ubona into ezingafuni wena. Isizathu soba nditsho ukuba wena xa unganxibanga ezo zibheks awuboni nix. Mna ke ndayibona into endayibonayo. Mhlekazi. Ndonelele ngqini. Khona ndifuna ibuzo. Ntonele ngokukwam kulungile ingqina ngehla. Inkundla ingachithakala ukuthi bengomso. Achithakala. Inkundla mayiphakame. Yonke into yayikekelela esiphelweni ngoku. Kwakushiyeke nje ingqina elingugqirha nomngombeni elona likhulu ingqina likasaqhwithi. Ngolo hlobo ndandingcwatya ndihleli. Ndandingafuni nokuyicinga into yokuba ndingagqunyelelwa ejele ubomi bam bonke. Ndandithandazela nje ukuba kuvele umlingo.
Kusuku lokugqibela kwityala lam ndafumana indaba ezizalethemba noko. Kwakusekuseni phambi kokuba ndiyokuvela enkundleni ukubuya kukaLange nomhlobo wam wasejele. Bani ntanga, angeke ukukholelwa. Hayibo, ndibona indaba ezimnandi. Zathu, fanele nizayilori yakho imile phantsi ithi uyakhotha, masam. Kahle kancinci mhlekazi mani. Mfundisi indaba zantoni mani? Zizetyala lakho. Ndiyakhululwa namhlanje. Akukho ubungqina buphathekayo. Mfundisi amnandi ezo ndaba. Intangam, andikakholelwa nangoku mani. Hayibo, ithe kulungisa busenzeka ke mos intangam. Bawu ndakukhumbula mani. Yefundini, ngase ndihambe nawe mani yazi. Ihlo ndaba pha uphuma nam kwam apha. Kulungile ndaba pha kuwe mani. Ewe. Intangam, undiphezetela pha kumendleni. Ndizaya ihlo uphuma kwam nje. Ngomlambo lowo uguguthe ke ntangam, uyawuqambela iphambi ibhola good hope ntanga. Kulungile ntangam. Andiqondi khona into abanukuphikisa ngayo. Bayivume yonke into ephandiweyo. Qha wena funeka unike iripoti yaselaboratory. Asafuni nezo biochemist. Nix. Kamnandi mhlekazi. Nanku sisi. Bantu, asavuya ukubona unjena. Anditulangela ukhulula namhlanje. Oh Bethuna, kuzoba njalo nakuwe ba? Loo nto leyo itsho yandinika ithemba. Xa ivelile inyani kuye, izawunqandwa yintoni kum? Nakanjani? Tshutshisi. Nkosi yam. Ingqina enzawuthanda uba malibizwe uDr Soka. Kwakho akamsimbi le madoda. Ya ndike ndasebenza naye andithusi. Ba ndathemba kasinenzakalisi. Iyafuna ukungqina ozabunika kule nkundla kuyinyani. Bakunjalo yolandela emva kwami uthi ncede Thixo thethe inyani. Ncede Thixo thethe inyani. Tshutshisi. Dr Soka andithi ipathologist karhulumente eyaziweyo kakhulu ngumaphephetha kwi-forensic medicine. Kunjalo mhlekazi. Ingaba ndiyaxoka xa ndithi umuntu onjengawo nalamava unawo nezi-qualifications nazo waziwa njenge-expert. Ewe mhlekazi kunjalo. Kuwo onke amatyala endithi ndizokungqina apha kuwo kule nkundla badla ngokuthi ndiyi-expert. Very good. Andithi nguwe owenze autopsy kumfikazi uZathu? Kunjalo mhlekazi. Kwaye ndathemba iziphumo ozibonileyo zakungqinelana neziphumo ozifumeneyo. Ndiqinisekile mhlekazi. Ungayichazela le nkundla lo mbandela? Mhlekazi, umfikazi ebenamanxeba aliqela emzimbeni wakhe. Kuloo amanxeba amabini ngawo athe abayingozi kuyo kuba ebenzule ezokufikelela apha entliziyweni amosela. Exhibit 6, mhlekazi. Uthi imgqabhuze inhliziyo wopha wafa? Mhlekazi, ndiye ndathi ukumxilonga, ndimpopolola, ndizama ukukhangela ukuba ingaba akanazivubeko na okanye imikrwelo. Ndiye ndafumana iinwele eziqhwithekileyo, isenoba zezikamfikazi okanye mntu wumbi. Wafumana nantoni ke? Yandimangalisa kakhulu le nto mhlekazi. Yaba ngumnqa kum, umuntu abulawe kukuhlatywa okanye kukubethwa. Uyibona njani imeko lolu hlobo? Mhlekazi, ngawam amava. Umfikazi wahlaselwa engacingelanga, akakwazi tu ukuzikhusela okanye azilwele. Loo nto ndiyibona ingathi wahlaselwa ngumntu amaziyo. Very good. Gqirha, unikwe ii-samples ezintathu. Eyokuqala apho umfikazi afele khona. Eyesibini imela esetyenzisiweyo. Eyesithathu igazi kwihempe likammangalelwa. Ungayichazela le nkundla ngayo yonke loo nto? Mhlekazi, siye senza i-DNA profile ezinweleni. Senza i-skin fragments and blood samples. Za-analyzwa yi-biochemist yethu
phaya elaboratory. Yonke loo nto iye yanqamelana ngqo nezi zikaMangalelwa. Siyenze yonke loo nto phaya kwikhitshi likaMfikazi. Eyesibini siyifumane kwimela ibisekhitshini likaMfikazi, yaze esithathu sayifumana kwihempe ebinxitywe nguMangalelwa lo, inegazi likaMfikazi nelikaMangalelwa. Exhibit 7 and 8, Mhlekazi. Big, kawutsho ke. Umfi usweleke ngobani ixesha? Xa ndiqikelela Mhlekazi inokuba ibingobo 3:30. Enkosi gqirha, inkcazelo yakho ibe luncedo kakhulu. Enkosi Mhlekazi. Nomzana ungaphi? Nkosi Mhlekazi. Dr. Soga. Siyayazi into yoba ubizwe si-state apho uba uzosicombululela eliqhina kwelityala silichopheleyo. Kwaye sivile iziphumo zakho, akho nto siyikhabayo tu kuloo nto. Kodwa ndinombuzo omnye endifuna ke ndikubuza apha kuwo. Sithi thina uMangalelwa uthathe imela ahlatywe ngayo nguMfikazi, into echaza uba igazi likaMangalelwa lifike njani ekhitshini. uMangalelwa uye wathatha le mesi wajijisana ngayo noMfikazi, yamhlaba yamsika apha esandleni, wabethwa ke uMfikazi apha egxalabeni ehempini, into echaza kakhona uba igazi likaMfikazi lifike kanjani kuMangalelwa. Ngoku ke into endifuna uyibuza kukuba le nto ndiyithethayo ibingenakwenzeka na? Mhlekazi, uMfikazi ebenenxeba lemela kwisandla sakhe sekunene. Enye into oyibonileyo noyithethayo nakuphikisa, kodwa ke mna andiboni njalo Mhlekazi. Ndiyavuya ukuyiva loo nto, kodwa ndifuna ukuchazela into yoba apha bendingafuni izimvo zakho, bendifuna iziphumo zakho zesayensi. Enye into endimangalisayo kukuba eli nceba ngoku kungona uliveza ngoku, kanti ebungcineni bakho akhange ubuveze. Ndonele Mhlekazi, akho nto ndizaphinda ibuze kweli mcimbi. Enkosi. Kulungile, ungehla inkosi gqirha, siyabulela. Mtshutshisi, kanele i-forensic report ku-exhibit 1, 2 no 3? 6, 7 and 8, Mhlekazi. Nkosi yam, yaba lelo kugqibela elinqeni. Endakulibiza ngoku yaba ngu-Detective Sergeant Mgombeni. Mgombeni, Detective Sergeant Mgombeni. Yayivakala kabuhlungu kum qho xa kuthethwa ngoDora kuthiwe umfilo wa. Yayibambi kakhulu ukucinga ngokuxhathwa komzimba kaDora umgama endimthandayo, umama wonyana wam. Nako ke ngoku ndijongene nolona shwangusha, Sergeant Mgombeni. Sergeant Mgombeni, nguwe ophanda ngelityala. Ikwanguwe intloko yalo. Kwangomhla kwasweleka unkosikazi uZathwa, kunjalo? Kunjalo Mhlekazi. Ndaliqala ngalamini wasweleka ngayo uMfikazi. Kawuncede ke uchazele le nkundla okwenzekayo. Ngesithuba sentsimbi yesine safumanisa ingxelo ethi kukho inkosikazi ethile efunyenwe idunduluzele endlini yayo. Ndenje njalo kuya khona noSergeant Bonakele. Apho safika amapolisa sele ekhona eyingqumile indlu leyo. Sangena ngaphakathi apho sabona khona isidumbu somfikazi, inzwakazi esase ngobuso elizweni, idunduluzile phezu kwegazi, inamanxeba okuhlatywa esifubeni sayo. Ayingumbono ombi kakhulu lowo. Kwangoko safunga ukuba siza kumfumana umbulali. Saqala kwangonodiri lo wayeyokubikela amapolisa. Wayeyokuthatha ikhoba. Xa wathi wanesirhoko awubona umnyango ngaphambili uvulekile kancinci. Wangena ngaphakathi wagagana nesidumbu umfikazi seliswelekile. Umkhondo sakhawuleza sawufumana ke ngommelwane wakhe owathi wakwazi ukusinika inkcazelo ngommangalelwa. Nenkcazelo sayifumana esibhedlela apho ebesebenza khona umfikazi.
saya ngqo kwamnumzana uZathu. Apho safika kusithiwa umnumzana uZathu akazukubakho ngaloo mini. Khaphuqe umnumzana uZathu siselapha. Wakhanyela uba beke wambona umkakhe. Sabona esathetha nathi njalo sabona igazi ehempeni yakhe. Sathi sawucela uba khulula ibhatyi wala. Ekugqibeleni sambamba sayikhulula ibhatyi safika ihempe yakhe ligazi nje yonke. Loo nto yandikrokrisa kakhulu. Ndamfundela kwangoko amalungelo akhe samkhonxa ngokurhaneleka kwityala lokubulala. Ndikuvile Sergeant. Mandenje nje ke ngaphandle nje kwesidumo wasifumanayo. Ngophi omnye unobangela ubangele into yokuba uZathu makatshutshiswe yi-Attorney General? Ndafumanisa kwingcali ye-fingerprints ukuba imela esayifumana endlwini kaMfikazi yayine-fingerprints zommangalelwa. Nantsiya. Exhibit 9 Nkosi yami. Sergeant, ingabe ummangalelwa abe nayo i-alibi? Ukuba ibe nayo, uke waphanda ngayo na? Ndaphandisisa ngokwaneleyo Mhlekazi. Ummangalelwa akukho nto itshoyo ukuba wayephi. Nento yokuba wayesekrikethini ngalamini inkosikazi yakhe yayibulawa akubukho ubungqina baloo nto. Loo nto ithetha into yokuba ummangalelwa akana-alibi konke Akukho nto anayo tu. Into anayo nje bubuxoki asoloko ephinda njalo. Objection. Sustained. Anayimbenye into yokuthetha Nkosi yami. Nkosi. Mr. Galo. Unexesha elingakanani umculo? Ndineminyaka 830 ndilipolisa. 820 kulo minyaka ndingumcubi. Kwixesha elide kangaka usakwazi uze enkundleni. Uzonika ubungqina ohamba ubuva apha esithubeni. Noba ubungqina ingamampunga kanesihlahla. Uyayazi nawe loo nto. Ingaba sikhona isizathu soba wenza into lohlobo okanye mhlawumbi kukho into enibambisenene ngayo nommangalelwa? Ayikho lo uthethayo. Ububhanqe obuthethayo. Ufuna ukuthini? Into endiyenzayo mna ndikubamba ndigcina umthetho. Ngumsebenzi wami lowo qha ke. Andazi ngokusondijobha nje unonyelisa ngokubhanqa. Sidenge ndini. Sergeant Ngobeni, akwenziwa njalo apha. Ucinga uba kuphi apha? Lilungu lenkundla eli awubhekisa kulo ngolo hlobo. Iimpendulo zakho sibhekise kuwo. Umele uyayazi loo nto. Ndicela uxole enkundleni Mhlekazi. Ummangalelwa ebenenjongo. Ebenalo nethuba. Uboniwe linqini. Igazi lakhe lifunyanisiwe endlini kaMfikazi. Nelo Mfikazi lifunyanisiwe ehempeni yakhe. Sekuthi ubungqina obungaphela ngobo. Ubungqina ophele ngqo obo. Yonke le nto ithethayo ayisebenzi apha. Kuba ndizawuthi ummangalelwa unayo i-alibi. Enye into wayekude le kulaa ndawo kwagetyengelwa kuyo unkosikazi wakhe. Zange uqalise ukuyiphanda i-alibi yommangalelwa. Wasuka ukukhetha uba uthi uyaxoka. Isizathu saloo nto ke nasi. Ubuyiqonda uba le case iza kuba nzima. Awuzazi uba mawuqaliphi. Waqonda uba into mawuyenze mawuthathe indlela emfutshane. Mna akho nix into endifuna uphinde ndive khange ndikubuze mbuzo. Into endicaphukisa kakhulu kule nto bubutyhifile indlela amapolisa ayiphande ngayo le case. Anamibuzo yimbi kweli. Nkosi yami, iyandiphambanisa le nto ithethwa ngummeli. Iyandiphambanisa. Akanawuthetha ngolo hlobo kwipolisa lenkundla ikhona. No. Mtshutshisi. Nkosi yami. Andinawo lo mbuzo Nkosi yami. Kodwa ke bendiza kuthanda nokubulela uSergeant Ngombeni ngophando oluhle alenzileyo. Yokuba namhlanje le case abe uyidibanisile. Ndithi mandikubulele Sergeant. Inkosi. Enkosi Mhlekazi. Ndiqebile. Sisiphelo eso. Siso Nkosi yami. Enkosi. Kulungile ingqina ngehla. Ndonele ukuxambulisana
unini nobabini. Imibuzo yenu ibonisa ukuphikisana kwezimvo. Kuwe Mthutshisi, uza kulifumana ithuba lokwandlala izimvo zakho malunga netyala. Magqwetha ommangalelwa, ubungcali kwezomthetho bungakumgangatho ophezulu ukuba nje beninokuzola nithethe ngendlela efanelekileyo. Amacala omabini asecicini. Andikwazi uyinyamezela le ndlela nithethe ngayo kwinkundla ephakame ngolu hlobo. Ulifumana ithuba lokwandlala ityala lakho ngomso ngendlela efanelekileyo. Mayichithakale le nkundla. Kodwa mayiphakame. Yaba kukufikelela esiphelweni oko kwetyala lam. Ndandingayazi eza kwenzeka emva koko. Ndasuka ndabeka ithemba lam emagqwetheni am. Ndandibawela nje ndinikwe umnyinyiva ukubeka umcimbi wam ngaphambili. Ndalindela umalume uVuyisile owayeza kuza ndibona kwabo busuku. Hayi usebenzile. Ngaqala ukubona nje namhlanje into. Kanti ijaja ayithandanga le. Hayi Mr. Ngalo. Yabona umgombeni zange nambona ethe cwaka. Andithethi ngosaqhithi ke yena. Umsilo uyotshona phakathi kwemilenze. Amela ke. Basofumana isisele. Hayi anzophumelela Jolela. Ngoba mina ndisamisile ebhotileni. Ndifuna uyeka. Hayi Mr. Ngalo, asizukuyonxila. Siyothoba unqalo qha. No anzophumelela. Mr. Ngalo, hayi ke hamba nami kunibukele ke mnasela ke. Wena usela ubisi okanye amanzi. Kufuneka ndibone ubantu in 5 minutes time. Ndidingiwe kuhlala apha mna. Umsebenzi endilindile endlini wesa ndimazi nomazi lo mntu. Oyinto komntasekhaya usuku libelunye qha. Awuyenzeli yena torho lento uyenzela mna mntasekhaya. Lo nto izandenza ndonwabe emphefumlweni. Okay, but andiphindi izapha. Lisuku lam lokugqibela ndisizapha. Ubona ke vele kuphela isapha emnandi xa sifike endlini. Asante. Uyayazi uba sizombiza ubantu ngomso babele ngqina. Thini? Kufuneka ndimbizele lenzene nani futhi. Uzuze ke uyazi into aza kuyithetha ke ngomso. Ngoba ucinga kwam into azawuyenza yile andisakhumbuli. Ndibona ngifiliba ndilibele qha into azayithetha. No phambene Jolela. Uzathu kufuneka ndinikile ithuba lokubeka icase yakhe enkundleni. Funeka ndinikile lo thuba nakanjani? Ithuba loba asixhome akumbi sasikhwithi ekhona. Uza kubhatyaza ndiyaxelela. Funeka ethethile. Makangene emkhumbini apho kanti jiki. Uyazixhoma yeyakhe leyo. Ubomi bakhe busezandleni zakhe. Umsebenzi wami nakummela qha. Amalapha ndixelela. Into aza kuyenza ngomso ubantu kubhatyaza qha. Uza kuyimosha yonke le nto soluyenzile ngokummela. Cinga njalo ngeke. Xa sele emoshile. Akho nto nophinda ulungise. Ngoku simthumela kokrele. Thumo. Ngawutsha kwamtshana amagqwetha akho ayayazi lento iqhubeka apha. Hey malume, kwaba sathwani ke. Ayikho into esingayenza ngoku. Phofu ke nongalo hayi ke. Hayi ubethe kakuhle izolo ecourt. Oh, kodwa ke mtshana ngomso. Zabe ndikhona apha. Ke ndizibonele ngokwami.
Maloma nothanda ba uze apho uzoziva into ezimbi abazithetha ngam noDora. Bantu ndiyayibulela naleyo. Kodwa lide ixesha eli ndihleli pha endlini. Ndiziva funeka ndikhona. Kaloku ndiyinxelenye yale family. Kwaye nohlo ebenothanda ba ndenze njalo. Yanele leyo yenzayo yogcina indoda phela. Hayi kaloku leyo indinika uchulumanco. Oko efikile pha kum la mntwana ndiziva ndimtsha. Kwaye ungunyana wam. Andikhathali noba kwenzeka ntoni na. Mandithi kuwe ndiyavuya kuyiva le nto uyithethayo. Andazi uba ngendiphi ngaphandle kwakho noNosiqhanga. Mtshana, ungakhathazeki. Enkosi. Engaske ndilalise ke le kofi yasi ngoba inento endenza ndiphuthele. Ungaxhali wena. Andiqondi uba ndizaba nabo ubuthongo namhlanje. Ndinexhala lento yangomso. Nonozi, lasekhaya khawundichazele. Yintoni le ikwenza uxakeke ngohlobo? Ungakulingiqalise please. Hayi nyani bona nje. Ubantu lo ebenjani kuwe phambi kwabantu? Seke weza khona apha endlini okanye wafona okanye yonke lento iqala ngokabona ba usenyuleni. Awumthanda ndithi. Akusoba ndimthandi. Qha umuntu engamqondiyo nguwe lo. Ndiyamthanda ubantu bona nje. Oh madoda. Nansi ke lento benithetha ngayo. Le yela nqina lethu luza kuthi tu yanga inceba inganalo de kube ngunaphakathi yanga nothula kwakhe ngasincedise. Silence is golden. Yeah, silence. Silence is golden. Silence is golden. Yeah, silence is golden. Silence is golden. Hey, Hlo. Sibembe napho. Asiphinde. Bona le. Ikasaqhwithi le. Yanga singamombela ona mngqunyo wakhe wamkhulu. Yeah. Ajone nomgombini. Nobantu zathu lo sixokisayo. Yeah. Yeah. Mhlawumbe ndinetyala njengokuba wonke umuntu wesitsho. Ndimo wambeka kwesasimo. Kusane kwenzeka ndenza ngokwaneleyo. Njalo ndinetyala ngaleyo. Ndiye ndamahlukanisa nomntwana wakhe. Leyo ke imenze igeza. Naleyo ndinetyala ngayo. Ukuba ndingazange ndamfunela yakhe indlu mhlawumbi ngesaphila namhlanje. Ndinalo ityala Nkosi yam. Ngoku ndingazange ndasebenzisa mela. Thixo wam, eba nenceba kum.
ekugqibeleni yade yafika imini endandisithi lithuba lokuthi thaca empilweni yam esidlangalaleni ngakumbi kwijaji. Ndandizimisele ukuchaza inyani kuphela. Ndandiyihlaziye amatyeli amaninzi kum engqondweni. Usaqhwithi yena ndandisendiyazi ndimfundile indlela abuza ngayo. Ndaxhoba ndafa amacala ndijonge ukuzikhusela. Enjele ke unalo ithuba lokucinga ngayo yonke into. Kodwa eyenzeka loo mini akukho mntu wayenokuyinqanda. Mr. Ngalo, ingaba ikho into ofuna ukuyitsho enokukhusela ummangalelwa kweli tyala? Ayikho Mhlekazi. Andiva? Asizunika bungqina. Nzolo enkundleni. Nzolo. Uthetha ukuba awunalo nengqina eli linye? Asinangqina Mhlekazi. Nomzana Ngalo mandikukhumbuze ukuba isigwebo esinokunikwa yile nkundla sixhomekeke kwii-facts kwakunye nobungqina obungenamathandabuzo obubekwa phambi kwayo. Mhlekazi, icase yestate ebekwe apha phambi kwale nkundla isekwe phezu kwe-circumstantial evidence. Ngoko ke Mhlekazi, ndiphakamise into yoba ummangalelwa makakhulula goduke, ngoba le nkundla ayisinasiqinisekiso sokuba unetyala ngaphandle kwamathandabuzo. Mr. Ngalo, andiqondi ukuba serious. Serious ngeyona ndlela Mhlekazi. Into yokokuba ummangalelwa uthi makakhululwe ubumele ukuba itsho kuqala enkundla iqukumbela elityala. Ngaphandle koko ubungqina obukhombisa ubummangalelwa bungapha kokucinga. Ndingatsho phandle ukuthi ukukhulula laa ndoda kukuphula umthetho. Nkosi yam. Ayindiqolisi konke into yokuba ndingabuva ubungqina bommangalelwa. Loo nto ke le nkundla iyala ukumkhulula. Mthutshisi, ingaba ikho into onokuyithetha malunga neli tyala? Ininzi Nkosi yam. Mr. Ngalo, awenzakalanga? Ayikulungile Mhlekazi. Kanti ndingayimisa le nkundla xa ufuna? Kulungile singakuxhoba Mhlekazi. Hayi ke, Mthutshisi. Ungaqhubeka. Enkosi Mhlekazi. Mhlekazi mandithi mna bendifuna ukutshutshisa ummangalelwa. Mhlobo wam ke ndiyabona uba kuyandivimba loo nxaxheba ngezizathu azaziyo yena. Ndizaziyo. Mthutshisi, ndithetha ngeli tyala. Into yokokuba amagqwetha ummangalela atheni ayifuni wena. Ithusiye. Ndiyaxolisa Nkosi yam. Eli tyala lale nkundla lixhomekeke kubungqina oza kubufumana wena uthe thaca phambi kwakho. Isigwebo sakho sixhomekeke kwii-facts nakwinyaniso ezizawubekwa kule nkundla nokubhoxa bamameli bombangalelwa. Masiqwalasele ezi facts Nkosi yam. Nasi isidumbu somfazi, nasi esifunyenwe sibulewe kabuhlungu safunyanwa ngunodiri ingqina lale nkundla. Izandla zethu zithwele ityala lokubulala eliphandwe ngamapolisa. Sinommangalelwa umyeni kaMfikazi orhanelekayo kule metha.
sinommangalelwa owabonwayo apha isidumbu sabulawale khona lingqina lenkundla. Ummangalelwa ozenza ibeneficiary kwimali yomfazi kumawaka ngamawaka, umfazi engayazi loo nto. Emveni kwethuba kwavakala umfazi ubulewe. Sithini? Sithi ngubani? Elab bafumene igazi lomfazi kwi-murder weapon ibisetyenziswa ummangalelwa ene-fingerprints zakhe. Ihempe yommangalelwa enegazi kamfikazi. Igazi likammangalelwa elifunyenwe ekitchen likamfikazi. Uza kuthi usagqithe xoxa? Zii-facts ezo. Kwenye icala siphethe ubuxoki. Uthe wabebanjwe ngamapolisa, wathi umgqibele kudala umbona umfazi wakhe kanti uyaxoxa alapha yakhe yobuxoki. Khanga libeka inyawo lakho kulaa cricket. Inye into ebeyithetha bubuxoki obuphindaphindileyo ngasixhenxe. Mandibuye mhlekazi ndize apha kummeli wakhe, yena ongakhange avume into yokuba ummangalelo makakhole eqongeni ndizokumtshutshisa kube beyazi uba uza kuxoka iqonga. Tshutshise. Ndaxolisa nkosi yam. Mandime apha nkosi yam, ndinesicelo sokuba ummangalelwa lo makafunyanwe enetyala kuba unetyala. Enkosi. Usaqhwithi wandingcoba ndihleli. Ndaye ndimbona nongalo kuba akamanga kakuhle ngaloo ntsasa. Yena noJolela yayingathi bebelele embadleni. Ndandifuna nokulahla ithemba kanti uza kuthusa umzi. Mhlekazi, mandiphakamise into yokuba kukho ukuthandabuza okukhulu kule nkundla malunga nesityholo sommangalelo. Ke ngoko mandibonise into yoba kukho iziganeko ezithathu ezinokuba zenzeka ngala njikalanga kwamisizathu. Esokuqala mhlekazi, ndiza kuthi nguNoderi olisela. Mhlekazi ndithi nguqondile Kheswa owabulala umisizathu. Njengoba wetshilo ngokwakhe kule nkundla wathi wafika kwamisizathu wajikela ngemva wabheka ekhangela uba kabonwa na. Wangena wathi ngqo etafuleni eyayinebhegi kamisizathu wakhupha isipaji. Ngelokuxesha kanye umisizathu wambhala. Impazamo ke yenziwa ngumisizathu ukukhala akhwaza. uNoderi ngokuthuka kwakhe kamva ibhozo wamhlaba bayifuna umthulisa. Umhlaba wambulala. Wathatha elo bhoso ne-overall awayinxibile wahamba yokuzilahla emlanjeni okufutshane wabuya wafonela amapolisa. Lithiwa ke ndim umhlekazi uba yileyo into eyenzekayo ngalamini pha ayizitshintshi ii-facts ze-state. Icase ye-state iseme ngela hlobo. Ndiphinde ke mhlekazi ndibe nesiganeko sesibini. Esi siganeko ndiza kuthi ngukhwapheni kamisizathu onesikhwele. Ukhwapheni kamisizathu uyafika kwamisizathu uyobona umisizathu njengesicelo. Ebeyazi ke into yokuba umyeni kamisizathu ebekhe wafika pha yomcengo makabuyele ekhaya. Ukhwapheni ufika umisizathu esithi uzawubuyela emyenini wakhe. Loo nto yamphambanisa. Nanjengoba umisizathu ubekhe waxambulisana nomyeni wakhe besenomsindo baxabana baxhwithana. Kamvu ibhozo ukhwapheni wamhlaba umisizathu wambulala. Wathatha lo bhoso wafaka epokothweni waphuma ngomnyango wangasemva. Kwakhona mhlekazi lithiwa ndim icase ye-state kwakhona ayitshintshi, ii-facts zisahleli ngela hlobo. Ndiphinde mhlekazi nze nesiqendu sesithathu.
esi ndizakuthi ngumalume onyolukele imali. Ngaba uqhubeka ntoni na? Bengelo xesha lingakanani Mr Zathu ehambile ebheke ecricketini. Wafika umalume kaMr Zathu uyokubona uMrs Zathu ngendaba yemali. Mandithi ke umalume uyamazi uba uMrs Zathu ufumile ngasemalini. Uya kuMrs Zathu ngenxa yokuba unyana wabo uhlala kuye. uMrs Zathu akamthandisisi kakuhle umalume ngento yoba ethathe unyana wabo. Nanke umalume ke ngoku bexabana noMrs Zathu. Ngokufuna kumthulisa naye wathatha ibhoso wamhlaba wambulala kuba izaba nguye olawula imali. Lo bhoso walithatha olisebenzisa evenkileni yakhe. Ngoku ke ngoku xa engekho endleleni uMrs Zathu nguye olawula imali. Kwakhona mhlekazi lithwa ndim. Ifacts ze-case ye-state azitshintshi zihleli ngelahlobo. Ndithi ke mna mhlekazi bobathathu abababulali bebenenjongo. Bobathathu ababulali bebenethuba. Bobathathu ababulali babulala ngokomthethweni. Amapolisa makawakhe aphandisise mhlekazi afumane oyena mbulali hayi uMr Zathu. Enkosi mhlekazi. Kulungile ke. Lenkundla iwavile omabini amacala. Izaqhubeka ke inikele isigwebo. Kwakhona ixesha yaba ngathi lime ngci. Yonke into yaxhomekeka kwinto eyayiza kutshiwo ijaji. Ubomi bam babusebuqingqiwe kuloo ncwadi yayiphambi kwayo. Ijaji yalijongisisa ngobunono nangobuchule elo tyala lam. Kanti kulo lonke elo xesha ihambisana nelikasaqhwithi icala. Ayimvelanga ntweni ungalo. Kwaba kukuphela kwam ke oko. Izizathu azibalulekanga ngaphezu kokubulawa komuntu. Nangona ziyinxalenye lephulo lokuphuhlisa injongo zokubulawa etyaleni lokufa. Ewe, besikhona isizathu. Kodwa lenkundla iye yaneliswa bubungqina obunikelweyo apha nobungena mathandabuzo. Malunga ne-alibi yommangalelo. Lenkundla ayifumanisanga bungqina bonelisayo. Ukanti namagqwetha ommangalelo akayenelisanga lenkundla nge-alibi kaMnumzana uZathu. Loo nto ke yenze ukuba lenkundla inqinelane nomtshutshisi xa esithi ummangalelwa akazange alibeke nonyawo lakhe kumathafa ekrikethi xa kwakugetyengwa uMrs Zathu. Zonke impawu zibonisa ukuba ummangalelwa wayesendwini kamfi usweleka kwakhe. Ngoko ke lenkundla imfumanisa netyala lokufa lokubulala. Singagqithela phambili siye kwisigwebo. Mnumzana Ngalo, ingaba ikhona into ofuna ukuyiphalaza malunga nesigwebo esizawuthathwa apha? Ikhona Nkosi yam. Hambisa. Besicela ubiza uProfessor Kane. Professor Kane. Professor Kane ngakuchazele lenkundla ngomsebenzi wakho nento ekunxulumanisa nelityala. Ngokomsebenzi ndi-social worker. Ndikahlohla zona ke ezobuntlalo-ndle. I-PhD yam ndiyifumene kwi-University of Cape Town. Kwi-thesis zam ndiye ndabhala ngobomi bomntwana kwikhaya eliqhekekayo. Ummangalelwa lo uBantu Zathu ndimazi ubomi bam bonke. Kwaye ndingayiqinisekisa le nkundla ngokulunga nobuntu bakhe. Uye wathatha nam ke uBantu ngengxaki zomzi wakhe. Savumelana kwelokuba amthathe umntwana amse apha azakukhula kakuhle khona. Ngeli lixa yena nonkosikazi yakhe besazama ukusolva ingxaki zomzi wabo. uBantu Zathu ebeyithanda inkosikazi yakhe nomntwana wakhe. uBantu mhlekazi ufundile, i-professional.
uhluzekile. Akala kuyenza le atyholwa ngayo yokubulala umuntu nokwenza ongenatyala. Ubantu ebeyikhathalele ifamily yakhe kwaye bengumhlobo wenene kum. Enkosi Professor, anami imibuzo yimbi Nkosi yami. Thulisa. Professor Kani, uze kule nkundla njenge-social worker okanye uze kule nkundla njenge-friend? Zombini. Yeyiphi kanye ezengamandla? Zombini. Eli tyala likhona kwiirekhodi zakho zasemsebenzini? Hayi. Into ethetha uba umane uzokumbona nje umhlobo wakho? Kunjalo. Bekubhatala? Hayi. Uthetha uba umenzela nje simahla ngenxa bengumhlobo wakho? Njengomhlobo, kunjalo. Ubumani manzi uba lapha qhoqhoqho nditsho? Kunjalo. Loo nto ithetha uba uncame iingxaki zakho uze apha nje uzokubona umhlobo wakho? Kunjalo. Professor, utshati? Hayi. Utshata? Mhle nkosazana, loo nto nomsebenzi wakho uphezulu. Ithetha ukuthi uzokuthinca apha kunomzana uZathu ngeli xesha umtshato wakho kekela nditsho? Kunjalo. Kodwa hayi ngohlobo ufuna ivakale ngayo. Ubukho bakho kule nkundla sibuthatha thini into yoba uze ngothando onalo lukaZathu. Abunakumkeleka apho ubungqina bakho kule nkundla. Uyithatha kule ndlela ufuna uthetha ngayo ngenam? Khona kuba noxela bathetha ngohlobo nam ungandazi nondazi. Enkosi Mhlekazi nami ibuso. Hayi khona. Awunondenza ngolu hlobo mna. Andagqiba ukuphendula. Yabona inkohlakalo oyibonikisa kule nkundla. Iyenza le nkundla ibe sisihoko kubantu abafana nam bafuna ukunceda uluntu. Kwaye ngathi yalibala into yobana andiqondi babemi belizwe into yoba bangayithanda le ndlela oqhuba ngayo. Into ethetha into yobana ke ndidimanda izimvo zam nolwazi lwam ngomangalelwa lo ubantu Zathu usithathele ingqalelo. Loo nto ke yakwenza igalelo kwisigwebo yasawuthi siwiswe ijaji phezu kobantu Zathu lo omsulwa. Enkosi Mhlekazi. Professor, njengoko besenditshilo, umangalelwa selefunyenwe netyala akakho msulwa. Kodwa siyabulela kakhulu ngenkcazo sinika yona. Siyathemba ukuthi siya kuyisebenzisa ekunyenyiseni mhlawumbi isigwebo sakhe. Kulungile ungakhululeka. Mr. Ngalo, ngabe usenawo amanye amanqaku? Mtshutshisi. Kulungile Mr. Ngalo, ikhona into mhlawumbe ofuna ukuyithetha phambi kokuba siwise isigwebo? Ikhona Mhlekazi. Mhlekazi, nanjengoba usazi into yoba ummangalelwa besechithe ixesha elide eselivalelweni. Ngoko ke besizawucela Mhlekazi into yoba isigwebo esawuthi siwiswe besisigwebo esiphantsi noko. Njengokuba umhlekazi lo engumntu osebenzayo oyiprofessional nangenxa yoba kufuneka esakhulise umntana wakhe osemncinci kakhulu kuphela wakhe. Nkosi Mhlekazi. Mtshutshisi. Nkosi Mhlekazi. Mhlekazi mandithi le yeyona ndlela emasikizi ndake ndayibona ebomini bam ukulawa kwegqiyazana elisenomntanana oyinkwenkwana kakubi ngolu hlobo. Lo muntu wenze loo nto ufuna ukuphoswa ekusitheleni. Unenkohlakalo engaphaya. Unokungcola okungaphaya. Abantu abanjalo apha kule society funeke bathathwe bokulahlwa ngapha kolwandle. Asinawugcina izigebenga kwisociety yethu. Le nkosikazi ibulewe kakubi kakhulu. Abantu bayacela ke Mhlekazi into yokuba noba ngubani nalo uthe wenza lento abe ufumana isigwebo esakuthi aphoswe ekulityalweni kuba wenze into engekho mthethweni, wenze into embi kakhulu. Bisisicelo sami esoMhlekazi. Enkosi. Kwakunzima ukukholelwa kum ukuba kukho abantu abangenangxaki abonwabileyo kuba kum ubomi yayiliqhina endingalaziyo kuba lakusombuluka nina. Ijaji yathetha kakuhle ndandingachasi into kwintetho yayo. Qha lo mntu yayimele ukuba iyamkhusela kumbulali nesigwinta yayimele kuba ndim. Ukubulala umntu akuzange kuvunyelwe kwasekusekweni koluntu. Ukusukela kuKhayini xa wabulala umntakwabo uAbeli. ERoma
kuthathe iminyaka engamakhulu amahlanu phambi kokuzalwa kaYesu ukuba kugunyaziswe isigwebo sokufa kothe wabulala. Sigwebo eso esithathwe kwimithetho elishumi nesisasebenzayo kwiinkundla zethu unangoku. Nangona umthetho wokuxhonywa uye waguzulwa kwiinkundla zethu ngo-1990, sisanaso isohlwayo esiqatha kubenzi bubi abaphethe uluntu ngolunya nangogonyamelo. Ukutsho ke, le nkundla izawunika ubantu zathu isohlwayo esifana twatse nokungabikho eluntwini. Kufuneka angcungcutheke sisono sakhe. Kananjalo ibe sisifundo kubantu abaninzi ukuba ukubulala asinto ifunekayo kwaye nabantu eluntwini abayithandi. Ukungabikho kwakhe phakathi koluntu sisohlwayo eso asifumanayo, asinikelayo ngenxa yesono sakhe asenzileyo. Loo nto ke iza kubangela ukuba ahlale uvalelweni ixesha elide. Kuza kunyanzelisa ukuba bonke abantu bawuhloniphe umthetho ngenxa yaloo nto leyo. Kwakhona sifuna ukuba abantu bafunde ukuba benze oko kufunwa luluntu. Oko kukuthi izikrelemnqa zenze oko kufunwa kuluntu, zijike kubomi babo obugwenxa. Singakhuphanga phela emasini, siyasaqwalasela izohlwayo eziye zanikwa ziinkundla ezifana nezi siphethe ityala likabantu zathu kwiminyaka engaphezu kwama-2,500. Esam isigwebo ndisifanisa netyala likaMarie waseFree State kwinkundla yesibheno kwakunye netyala likaRex versus Ford ngo-1939. Kuwo omabini loo matyala kwafumaniseka ukuba inkundla mayiphonononge ubukhulu becala ukuba angakanani na amatyala afana nalawo kuloo ngingqi. Ukubulalana kunintsi kakhulu, loo nto abantu bayakhalaza. Kaphezulu kuchaphazela nenkululeko yethu. Ayisekho intlonipho yomntu ngomnye umntu kwelo Mzantsi Afrika. Koko kufuneka silitsolise sitsho sithi iinkundla zethu mazitsho phandle ukuba ukubulala akusokuze kwamkeleke. Xa sisitsho ke sifuna ukuba sazi ukuthi ukufa komntu omnye kusichaphazela sonke, kusisisongelo ukuthi ibisenokuba nguwe lo ugetyengwe apha. Ngoko ke lo ebeza kuba wenze isenzo seluthobo funeka afunde ukuba ulutshaba luluntu. Kwaye nesigwebo sakhe kufuneka sitsho phandle ukuba musa ukubulala. Esam isigwebo endisibhekisa kummangalelwa uZathu sesokokuba makahlale etrongweni ubomi bakhe bonke. Sivile mhlekazi, sizawucela isibheno. Nivumelekile. Naqhuba ngoba ndifuna ningasifumana isibheno. Echitha kale inkundla ngohlobo. Akami inkundla. Bawo umdali wam, ingathi bekukwabhetele nokuba ubundinike isigwebo sentambo. Yonke into ebendiyiphilela, yonke into endiyenzileyo, bonke ubomi ebendibuqinga bufana nobumke nomsinga. Ndasinikwa isibheno kodwa ndalahla ithemba. Ndazinikela ekubeni ndakubolela etrongweni ndingazange ndimbone unyana wam ekhula. Xa kunjalo ubunokuthini? Nyanisile. Kubhetele nokuba ndandixhoma.